balığım menin qaba qoy, qarmağım iline qoy, balığım menin. Balığım iline ma menin. Mana yerde öz balıq bar ma e? Eşkimdi görüp turğan joqqın qoy men balıq aulap turğan a? Mana jaqta da eşkim joq, mana jaqta da joq. Özi mana kölde balıq bola ma eken? Ey Trevor, qalaysın? O Alik, qalaysın, keldin ba? Ne istep tursın? E görmey tursın ba ne, balıq aulap turım. E mana o degen, mana kölde balıq joq qoy e? Qalay joq e? Balıq degen bolu kerek qo. E bul kölde balıq joq dedin ba, joq? Mami mana da bir 4 saat boldu qo e, balıq ustap turım, ustap turım bäse ölünbey? Bir balıq joq pa ne? Bilmeyim men balıq joq dedi qo, mana jerde balıq bolsa mana adamning bäri bolsa turmaydı qo, balıq aulaydı qo. Analar sağan prikol ustap tur qo. Ne istep turın o balıq joq kölde balıq aulap dep turgan şar? Pazor bolmay jür e, Trevor sağan bir ısınıs bar jındı. E ol kanday e? Tasta birinci nanı. Oy jaret kettik. Al Alik ayta ver. Üstünün bär susu oqıp qaldı oy. Yo. Ayta ver al. Kanday ısınıs ol? E Trevor, sen ötkende aytıp edin qo tübülessen bärin ayram dep ta. E? Endi ne bol tübülestirin tursın ba meni? Ärine seni davay osı ауылдың жігіттерін, ең мықты жігіттерін жинап бір тордың ішіне сен тübülестірейік та. Не о қалай болады екен? Ауылдың жігіттері мықты емес па енді? Е ол қалай болады екен? Йо-май-о. Мен күшім жете ме екен оларға? Е енді өзің өткенде мақтандың ғой, бәрін бытшын шығарам, ойбай ауылдың жігіттерін сандырам деп, маған тұратын ешкім жоқ деп. Е айтып едім, бірақ енді ол мақтанғаннан кішкене өтірге қос жібергенім ғой, енді шілей өйтіп бәрін жеңбеймін. Е онда да давай мен саған сенем. 30 қорын білесің ба сен қанша екенін? Қанша? Ей! 5 миллион теңге дейді. 5 миллион. 5 миллионға осы жақтан үй аламыз ғой, ей. Ойлап қараш, үй. Мәссаған. Онда қатсам. Қатсам, жүр барайық та. Жүр онда барайық. Хей, ассалаумағалейкум достар. Сіздермен бірге Алик Кизет. Я, достар, бүгін бір күнде екінші видео достар. Сондықтан қабыл алыңыздар, смело лайктарыңызды басыңыздар. Каналға тіркеліңіздер достар. Давайте тіркеліңіздер. Тесте жетпей тұр, давай 5000 адам ғана қалды. Тіркеліңіздер, төменде подписаться деген қызыл кнопка бар достар. Соны басайықшы достар, давайте 900 мыңға жетейік сразу, тез-тез 900 мыңға жеткім келіп тұр достар. Так достар, бүгін біздер Тревордың оқиғасын жалғастырамыз, Треворды бүгін төбелестіріп көреміз. Және де бүгінгі видеоның демеушісі OneHibet достар, төмедегі сілтемеге кірсеңіздер, менің атымнан тіркелсеңіздер 50 мың 60 мың теңгеге дейін тегін ақша береді достар. Сондықтан тіркеліңіздер, ұтыңыздар, сілтемесі төменде. Так Тревор, не болды Алиге? Е, сені деген бар ғой, осы бір жерде қазір апарамыз. Ол жерде уже барлығы дайын тұр. Қойшы. Мәссаған. Сені мен списокқа жазып қойдым. Е, не дейді, жынды ма, мені сұрамайсың ба? Мен қатысам ба, қатыспайым ба? Сен білем ғой, қорқақ емес екеніңді. Е, давай, давай, жазсаң жаз. Қайда енді, олар қайда? Әне, әне, сол жағында тұр ғой. Мә, мыналар ма? Мә, мыналар дайын ғой уже. Бұл жерде деген турнир әр айдың соңында өтіп тұрады екен, Тревор. Біз әр айдың соңында қатысып тұрсақ, бұл жердің біз бизнесмен болып кетеміз. Ол үшін сен кішкене темір көтеруің керек, и сосын кішкене дайындалуың керек. Турнир кішкене қазір 2 сағаттан басталады. Давай одан да темір көтерейік. Е, мынан қатысушылар қайда сонда? Міне, оң жағында тұр, оң жағында. Мә, мыналар ма? Е, мыналарға не жоқ е? Бомжға не жоқ е? Йо-майо, салам алейкум. Бомж, анау не жүндеп жүр? Не ақша жетпей жүр ба дем? Қасқа тұрып тұр, шаршап тұр ғой, анау түріне қарасаң е. Е, мұрт, саған не жоқ е? Йо-майо, база, ойбу киіп алғанын қара. Е, базар жоқ е. Е, мана шыбықты. Мынау да төбелесейін жүр ма? Йо-майо, мен мынаны қа тордың ішінде мына нән алақанмен сүкітіп жүр бұрамын ғой, мен мынаны қуалап жүр бұрамын ғой, мен мынаны сүкітемін ғой, мен мынаны деген саусақпен бар ғой. Саламатсыз ба? Мықты екен денеңіз, базар жоқ. Е, базар жоқ. Е, мұрт, шыбық, сен сүкітемін бар ғой, сен маған түс, өлтір бұрамын. Йо-майо, ой-ой, кешір, ойбай, мен мынау кәдімгі дух жинап тұр ғой. Бомж, саған ақша жетпей ма? Мен саған 5000 теңге бере қояйын, сен босата ғой, шеш мына жерге, таяқ жеп қаласың ғой, бомж.
Ne arzanda onar? Türmeden kaçıp gitkin ba? O salam murt. Normalime barlığı boldu. Arzan Superman turma ne bile? Takışma mınav? Mesalam mınavına qara. Yommayı salam aleykum. Kalaysınlar, amansınlar mı? Dayınsınlar mı ne uşu? Yommayı. Mınan bir boy görüge geldi. Davay onda men kursun aylık. Demalay men kışkene. Sodan kiyin treneropka jasayın. Davay. Арғы мына бір бұзылған отель бар ғой, сол жақта темірлер бар дейді, соны көтерейік жүр барып. Ой, болды ғой онда. Келеме. Пыштарын шығарам, дайын отырыңдар. Давай, сен тренировка жасасаң, күшің көбейсе, сен бұларды жеңесің. Ей, солай ма? Мә, онда мен қайда темірлерің? Неше мит болды, Олег? Денем қызып жатқан сияқты. Ей, жүгіру керек, кішкен денең қыздыр. Ой, мына күнде шағылсып тер-тер болып кетті ме? Болаттай осы терім шықты ғой. Қа осы жүгіргеннен кейін, кішкенеден кейін қазір аджимания жасайсың. 15 рет. Түсіндің ба? Жарайды, 15 рет солсын. Содан кейін темір көтересің. О, темірді де көтерем ғой. Солсын. Содан кейін бір пресс жасайсың, солсын сен дайынсың ғой, короче. О, болды ғой онда. Давай, жаса, Тревер. О, 1, 2, 3, 4, 5. Ой, молодец. Тағы да 5 деді лақтыр. Тез. Олег, тұра түсілеме. 1, 2, 3, 4, 5. Ух, 10 болды ба? 15 рет жасайын. 1, 2, 3, 4, 5. Опа. 1, 2. Мен бәрін жеңуім керек, Олег, солай ма? Әрине, сен жеңесің. Давай, көтер, тоқтама. Тұра түрі демалып алайын. Артта ешкім жоқ па? Қарап тұрған жоқ па, мына жақтарда? Ей, ешкім жоқ па? Ешкім жоқ, ек. Бақырмаш, давай, көтер. Үш бол, дірілдеп, зорға көтеріп тұрсың ғой, 4. Артында болмыш сұрай, айтып бермесін. Қайс, анау ма? Ей, ол көз көрмейді шығар. Батшын шығарам ғой, айтып көрсін осыдан. Давай. 4. Болшы шай, марқырамай. 5. Екі-екіде не көтеріп тұрсың? Енді мен деген өйт, шаршап қалам ғой, сол күшім жинап тұрғаның ба? Ой, бит көтерген құрсын, бит көтермейді бұны. 10, 20, 30 рет көтерің керексің ғой сен бір көтергенде. Бұлай ма? Көтерем ғой мен. Шаршақ болдым әліге. Шаршақ болдым. Бол, тастай қойш. Қалай әлік? Қараш, мен күшім қалай болды? Шықты ма күшім? Дым күшің көрініп тұрған жоқ қой. Ал былай шалым. Опа! Қалай? Қой, құрсын теп-текс қылмалау деген асфальт құсап атыр ғой. Еме, онда темір көтерім керек. Енді бір күнде көтерсең темірің қолың шықпайды өйтіп, оны деген бір жылдай көтеруің керек, 6 ай жүруің керек қой темір көтеріп. Мә, солай ма? Опа! Оп, төстерім жабысып қалды. Ойбай, жақсы оқып алдым мен. Оп, 1, 2, 3, 4, 5. Әліге жететін шығар осы, мен дайынмын ба? Қалай ойлайсың? Енді сен манадан бер тренировка жасадың, кішкене бір 4-5 адамды құлатуға шамаң жететін сияқты енді. Мә, біз чемпион болып кетсек қалай болады? Чемпион болсаң 5 миллион теңгені аламыз да қашамыз ғой. Ана жерде тұрмаймыз ғой, басқа ауылға кетеміз. Мә, мен жеңетін сияқты міне. Күшім сынап көрейін де, бомбыштар тұрып көрейін ба? Тимеш, бомбыштар сірә құлақ болады ғой. Таяқ жеп қалып еле бомбыштан пазур боларсың. Мен бытшын шығарамын. Қой. Болды. Жүр одан да барайық ана жерге. Мәссаған, енді сен чемпион болып кетсең, бәріміз қуанатын едік. Бола, мен бұйыртса чемпион болам. Кеттік. Жігіттер, келдім мен. Қалай? Тердің шығып тұрған жоқ па? Болмыс ескеп жібер. Нормай. Мен мына шыбықты да төбелескім келіп тұр. Мен осы шыбықпен, ана шыбықпен төбелесе ме? Қырласың ба, жүр. Сүкітіп жүріп ұрам сені бар ғой. Жүр, қайда қашып баратсың? Ойнап айтам. Мәсе, қорқып жібердің ғой ананы. Шыбықта не шаруаң бар? Мынау бергімен төбелесшіш, мына качокпен. Йо-майо, братан. Амансың ба? Қалай жағдай? Сен мен төбелескім келіп тұрған жоқ, сені аяп тұр мына денеңді. Мыналар не болады, тіре? Йомай, ит не істіп сатана? Мәсса, мұны жарты баспай. Шоғалай әрі қарай. Есті, ой, бау.
Kolumda çöp gitti. Neyse ki o mın adamı zürgün. Aldın ağramaysın bak. Topaz. Yo mı? Maşina şındaki ne lan? Tünün jasa olatınki ne lan maşinasına orgu? Emam. Mına mı jerde jür alamız mı ağılda? Энди ауылда айдап жүргөн жок па? Давай, түүлесек жүр. Мына кайсы мен түүлесин келет, сону айт маган. Әрине шыбық. Сүкітім жүріп орғын келет, мына шыбықты қуалап жүрөң қараш. Э, түүлесесің бе? Э, саған айтам, түүлесесің бе? Түүлестір шали осы мен. Давай, түүлестірме сүктен мен мынаны деген бар ғой. Аямай жүріп орам, шапалақ түкіріктеп қойып, шапалақ пен орам мен мынаны. Мә, саған тірей бір. Сен әлім жеттік жасамаш еш. Мына қайдан білесің, каратист болып шықсаш. Өй, болай берсін. Удар батпайды маған. Мә, давай мына жүнмен төбелесесің ба? Өй, жүн, қойшы, денесі бар сияқты мынаның не. Өй, енді сен мынаң бәрін жеңуің керек. Ал біздің төбелес басталды, құлақтан түсемейміз. О, Тревор таяқ жеуде. Давай, Тревор, ұр. Давай, ұна. Өй, жүн-жүн болған төре. На, саған керек болса. Давай, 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 ұр, бытшы шығар. На. Давай, давай, аяма, аяма, аяма. Үй, таяқ жеу атыр Тревор біздің. Давай, Тревор жаңа темір көтергенің қайда? Құламайды мынау, әліге құламайды мынау. Е, құлат, давай, давай, сындыр, сындыр, жағына дұр. На, ойбай, жағмай, жағмай. На. Давай, давай, Тревор. На. Тревор, давай, құлады, давай. Давай, Тревор. На, ойбай. На. Давай. На. Е, мынау құламайды әліге. Күші көп мынау, на. Ойбай, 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 өлтірді мынау мен. На. На. Теп Тревор, бұтшын жар аяма бұрышқа таққа. Давай, давай, давай. На, ұр. О, красавчик, давай, красавчик, комбо. Комбо, давай, Тревор. Бұтшын жар бұрышқа таққа бол. Ұр. Саба, аяма. На. Давай, тағы да. Ұр. Өй, ұр. Теп. Аяма, Тревор, давай, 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 красавчик. На. Эй, на. Эй, на. Үна, үна, красавчик Тревор, емайо, сен оны сыртқа шығар жібердің ғой, базар жоғы. Алик, рахмет, келесі маған шақырыңдар. Шаршаған жоқсың ба, Тревор? Жоғы, шаршаған жоқпын. Білдіртпей тұрым ғой, шаршап тұрым ғой бірақ. Білдіртпей тұрсың ба? Давай, онда саған шыбықты әкелеміз. О, шыбық па? Ой, әкел, давай, тезет. Тревор, төбелес шарты бойынша сен адамды өлтіріп алмауың керек, тек талдыруға болады. Біліп тұрмын ғой, Алик, давай, шыбықты әкел. О, шыбық, қазір мен сені бар ғой тордың ішінде қуалап жүріп, сүкітіп жүр орам, түсіндің ба? Бергеле еш шәк бас. Не төбелесесің ба? Давай, шыбық, не қорқып тұрсың? Алик, қара шыбықты бүйтіп құлатамын мен. Қайсы? Абайла, жаймен ұрай. Өбірінна! Ойбай, семе түйілесем дейтін ау. Ой, бергілі ешек бас, Тревор. Мә, Тревор, ойбай, жағым, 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 жағым. Емнан ұдар қатты, ойбай, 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 Тревор, ұршыш, ұралмай отырым ғой мен. На шыбық, на шыбық, құламайды ғынау. Сүктетін қайда, Тревор, сүктіш енді. На, қуалап жүр бұрам, на. Сүктем ғаз сені бар ғой. На, на, на. Өй, болды Тревор, өлтіріп қойасын, на. Өй, ешек бас, на. На, саған керек болса осы ма? Сүктем сені қасысқан. Тұрмай, жат. Тебе берме, Тревор, ой бұл жағын, ой бұл, ой бұл, Тревор. Шаршақ болдым, Алик, шаршақ болдым. Ой бұл, шыбықтан таяқ жүрсін ба, на. Бергеле. На, құлашы ішем. Мынау деген өр өлмейді екен. О! Жат! Молодец, Тревор! Шыбықты жеңдің сен! Бомж! Кәдімгі позор шығармай ақ қой. Давай бір 5 мың теңге берем қалтаңа. Төбелеспей ақ қой. Сен автоматты түрде жеңіле сал. Түсіндің ба? Саған айтамын ба? Не сөйлемейсің ба, не? Онда өз обалың өзіңе, на! Мәссаған! Бомж мылтық алып алыпты. Йомайо, Тревор, бомж бұрудармен құлаттың ғой. Ота күшті жоқ қой сірә. О, не қып жүр төбелесіп? Айттым ғой, сол 5 мың теңге берейін, төбелеспей ақ қой ғой деді. Енді өзі ғой, енді төбелессем 5 мың теңге мүмкін сені ұтатын шығар деп жүрген шығар. Әлде сені атып тастайын деп жүр ме екен, а? Жа, көрдің ғой, мылтық шықты ғой. Мүмкін, мүмкін. Ал, Тревор, енді саған көп күш салу керек болады. Ананың денесін көрдің ғой сен, қорққан құсамаған. Тревор, екі адам қалды. Давай, Тревор, қалғандары кетіп қалды, төбелеспеймін деді. Осы мен және качок бар, Тревор. Давай екеуін жеңсең болды. Біз 5 миллионды аламыз.
Мә, Алик, мынау алай төбелесе дикен ие. Қорқма, қорқма. Жай мен барды тиіс. Түртік бір жай мен. Мә, мынаң түрі де жаман ғой. Ассаламу алейкум, братан. Түрмеге барып жата бермедіңіз ба? Не бар мына жерде? Мына жерлерде дәмбісін пайдасы жоқ адамдар ғой. Давай, братан, аман сау бар ғой. Мә, братан, шын мен айтамын. Жүр шығарып сал жүрейін еңге дейін. Түрмеге барып жата бер, братан. Е, Тревор, мынаны бар ғой. Алдап-алдап жүрді, арқасынан бір удар беріп өлетін сияқты меніңше. Солай ойлайсың ба? Мұнда давай. О, братан, арқаң не деген керемет еді. Братан, былай қарай тұрасыз ба, братан? Ұр давай. Ұр, ұр, ұр. На! Красавчик! Айттым ғой, тактика деп. Тревор, молодец, ей, молодец. Ен финалға өттің, Тревор сен. Солай ма, Алик, рахмет те. Качок пен түйлесем ба? Иә, Качок, ол енді сенімен түйлесетін болады. Ал, дайынсың ба? Дайынмын, Алик, дайынмын, әкел Качок. Ойбай, Тревор, келе жатыр анау. Ойбай, қаш. Ойбай, Алик, есік жоқ қой, мынау қалай қашам мені? Йо-майо, мынау ойбай өлтіреді мені. Ай, ойбай, ойбай, тимей, тимей, тимей. Тигізбеу керек, тигізбеу керек. Ойбай, ой, тиген жоқ, тиген жоқ. Давай, Тревор. На! На! Давай, Тревор, қорқпа, сен бәрін жеңесің. Финал, Тревор, на! На! О, құлады. Тревор, құлады. Мылтық алып шыққан есің, на! Ой, мен мыналар мылтықты қайдан алып жүреді? На! Тұрғызбаймын мен, тұрғызбаймын. Давай, Тревор, ұра бер, тебе бер. Өлтір, мынау тұрсақ атат сен. Давай. Давай, давай, тебе бер, тебе красавчик. Красавчик, давай, бәрі қолдау көрсетіп жатыр. Тревор, давай, тұрғызба. О, красавчик. Мылтығын тастамайды. Ай, ай, ай. Е, жат. Жат. Тип, аяма, Тревор. Бытшынша басынан тип, ез үстінен мініп ал. Шап. Давай, давай, давай. На. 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 Давай, Тревор. Тұрғызба. Ой, красавчик. Давай, мынау Качок болып мылтықпен жүрген несі? На, саған керек болса. На. Өлді ма? Өлді, Алик. Е, мен чемпионмын. Е-ха-ха-ай. Ойбай, ойбай, ойбай. Хабиб қысап, міне қоям ба деп едім ғой төбесіне. Ондай болмайды екен ғой, мені шықпайды екен. Е, сен UFC-дің адамы емессің ғой, мен шығып айтып жүгіріп барып міне қоятын ғой. Е, солай екен ғой. Давай, ақша қайда? Қаз ақшаңда келет. Мә, Алиге қалай біз жеңдік оны түсінбей келе жатып, мен әлі бар ғой. Мә, Тревор, сенің арқаң ғой, барлығы басар жоқ. Красавчик, жеңісің құтты болсын. Енді 5 миллионға бір әдем үй сатып алсақ, содан кейін сен осы үйде тұрасың ғой, бұйырса. Е, бұйыртса, бұйыртса. Жынды үй алып берші маған. Давай, давай, жынды үй алып берем, сосын машинада түсет шығар саған 1 миллионға арзан, барзан. Давай, онда саған машинада алып берем. Өй, жарайды, жақсы болды ғой.